Tanah tandus tersenyum, mendapati air membasahinya, melepaskan dahaga panjang dalam pengharapan. Begitu juga bunga layu, kembali hidup bersama akar. Kabut hitam sebagai tirai tersingkap, ribuan gagak sebagai awan terbang menjauh. Saat seberkas cahaya melenyapkan luka dalam pengap, hadir merpati untuk menunjukkan jalan pulang. Kala langkah kehilangan arah dan mata angin, sayap patah karena terpana dengan parah berkisah. Bagaimana mungkin hati ini tak bahagia ketika jantung mendapati kaulah pelengkap detakannya. Aku bahagia dimilikimu. Tak ada yang lebih indah berada di belakangmu sebagai makmummu. Tak ada yang lebih indah berada di depanmu sebagai istrimu. Tak ada yang lebih indah berada di sampingmu sebagai teman hidupmu. Tak ada yang lebih indah berada di dalam hatimu sebagai tulang rusukmu. Selama masih ada tanganku ini, akan kusetiakan diri untuk mengusap tangismu, duduk di dekatmu sambil mengusap rambutmu, menyuapimu dengan segenap cinta dan kasih sayangku. Ketika kau terbaring kesakitan, menahan penyakit yang menyiksamu, kau lemparkan senyuman pada air mataku yang jatuh. Kau bisikan pada telinga kananku dalam pelukan hangat, semua akan baik-baik saja. Aku menyayangimu. Kau genggam jemariku dengan erat, menatap bola mata ini dengan tajam, hingga tembus ke jantung penyampaian harap. Sekiranya kebersamaan tetap merekat, segeralah sembuh sayangku. Senja ke Sumba merindukan kita di taman, pelangi menunggu kita di kala hujan reda. Puisiku menantikan bait selanjutnya tentang kita. Kau paksakan diri untuk berdiri, memperlihatkan padaku tentang rasa sayangmu yang sebenarnya. Merinding sekujur tubuh, sampai hari ini kau mengimamiku dengan penuh kedamaian. Suara paraumu masih melantunkan ayat suci untukku. Gemetar bibirku menahan tangis ini. Lelaki yang telah menerima kekuranganku serta segenap keburukanku di masa lalu, kini dari depanku mempersembahkan hal terbaik. Kaulah punca dari lahirnya keindahan dalam hidupku. Kau tuntun perempuan hina ini tanpa tuntutan. Kau ajari perempuan rendah ini tanpa merendahkan. Itulah kau suamiku yang sempurna, menjadikan doa tak merindukan syurga, melainkan ingin tetap terus bersamamu. Dalam momen tak terkalahkan seperti ini, detik terus mengupas keadaan dalam ruang, menelan sekian menit pada kewajiban. Tapi kenapa sujud terakhir ini tak kudengar suaramu sayang? Apa kau tengah berdoa panjang untuk kesembuhan? Kubangunkan pandangan hingga salam. Seketika senyap, hanya suara detakan jantungku berdegup kencang. Kurebahkan badanmu dari sujud ke pangkuan. Kutatap wajah yang tak lagi membuka mata, meninggalkanku dalam penutup kesempurnaan. Sayang, apa yang bisa ku sampaikan pada senja merindu? Apa yang bisa ku kabarkan pada pelangi menunggu? Apa yang bisa ku siarkan pada puisi menanti? Sayang,
Bangunlah, buka matamu, lihat aku. Tidak.